Фидӕны информацион технологитӕ, медиахызӕджы ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ ахӕмтӕ сты, ӕмӕ цыфӕнды цаутӕм дӕр уыцы иу рӕстӕг бакӕсӕн ис зӕххы къорийы алы ран дӕр. Ногдзинӕдтӕм йе вӕрӕн бахаста Цӕгат Ирыстон дӕр. Дзыллон информацион форуммӕ бацӕттӕ кодта национ телеуынынады равзӕрд ӕмӕ газет «Северная Осетия-йы юбилеймӕ проекттӕ. Форумы архайджытӕ ӕмӕ ӕрбацӕуджытӕй алкӕй бон дӕр у базонгӕ кӕнын нӕ республикӕйы экспозициимӕ. Республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты презентацимӕ бакӕсын. Ноутбукты та сӕ бон бакӕсын у интернет-порталы ӕрмӕджытӕм. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ бирӕ ӕмӕ алыхуызон сты. 44 мыхуыры рауагъды, дыууын журналы, 16 радио ӕмӕ 10 телеканалы. Алчидӕр сӕ архайы адӕммӕ тагъд, раст ӕмӕ ӕргом информаци хӕццӕ кӕныныл. Цард размӕ цӕуы, ивддзинӕдтӕ хӕссы. Ивы ӕмӕ парахат кӕны форум дӕр. Ацы аз сси ӕппӕтдунеон. Ссыдысты йӕм Казахстан, Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Ныр бирӕ бӕстӕты разамонджытӕ, уацхӕсджытӕ, эксперттӕ, блогертӕ иумӕ кусынц ӕмӕ агурынц регионты рӕзты мадзӕлттӕ. Базагов, я возглавляю Государственное информационное агентство РЭС. Это наше основное государственное информационное агентство. На этом форуме представители Южной Осетии участвуют впервые, хотя это, в принципе, пятый юбилейный форум. И мы, да, Государственное информационное агентство РЭС. Это наше основное государственное информационное агентство. На этом форуме представители Южной Осетии участвуют впервые, хотя это, в принципе, пятый юбилейный форум. И мы дальше намерены более активно участвовать в работе различного рода медийных площадок. Для нас это интересно, в первую очередь, с точки зрения обмена опытом. Северный Кавказ Хорз уый у, ӕмӕ уацхӕсджытӕ сӕ регионты тыххӕй райдыдтой цымыдисаг проекттӕ исын. Уыимӕ афтӕ хорз конд сты, ӕмӕ сӕ дӕнцӕгӕн равдисӕн ис иннӕтӕн дӕр. Уырны мӕ, рӕзты фӕндагыл лӕуд кӕй сты ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ кӕй кӕндзысты, уый. Алыхуызон дискусситӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, равдыстытӕ, тымбыл стъолтӕ. 2 боны Цӕгат Кавказы регионты уацхӕсджытӕ зонгӕ кӕндзысты кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ. Ацы аз форуммӕ ссыд 500 адӕймагӕй фылдӕр. Ныхас кӕндзысты регионалон мыхуыры фӕрӕзты уавӕрыл ӕмӕ зындзинӕдтӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, ууыл. Форумы кӕронбӕттӕн та фӕткмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уацхӕсджыты схорзӕхджын кӕндзысты хӕрзиуджытӕй. Зыхъуаты Жанна, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, программӕ «Ирыстоны хабӕрттӕ».